Сыхьэтхэр мэлъэпэрапэр, дакъикъэхэм я лъэбакъуэхэр лъэхъащ, напӏэдэхьеигъуэхэри мыгузэвэххэ хуэдэщ. Хьэуэ, гъащӏэр къэувыӏакъым, ар япэми хуэдэу и пӏалъэ иӏэжу къокӏэрэхъуэкӏ, ауэ нэхулъэм къыдэтэджу есахэм я зыгъэпсэхугъуэ зэманыр къэсу щытӏысыжкӏэ, къащохъу сыхьэт лъакъуэхэм яч лъэбакъуэхэм я псынщӏагъым хэщӏауэ. Ауэ ар я гуащӏэм къыпэкӏуа гукъэкӏыж телъыджэхэр гупсэхуу щӏаплъыкӏыжыну лъэкӏыныгъэ къариту аркъудейщ. Али-Бэрдыкъуэдэс Лӏымаху Люби и илъэсищ гъуэгуанэр псынщӏэу щытакъым, ауэ гукъинэжу ирихьэкӏыфащ. Школым дыщыщӏыхьам портфель и ӏупэрэ дахэттэкъым. Щыгъынри ӏэслъэст, шхынри ӏэслъэст, ди анэхэри гугъу ехьа, ехьами, узыншэу дапӏа. Ди зэманым пари къуажэм дэкӏыу еджакъым, зы унагъуэ закъуэ Жамбэчхэм. Деджэфынуми, еджэгъуэ мыст диӏакъым, зэман диӏакъым. Илъэсиблым семыр къэзухщ аби, лэжьакӏуэ сыкӏуа губгъуэм. Сыт узэрылэжьар? Дызэрылэжьар огородный бригадэ диӏэти, е хьэдрыхэ фӏы ухъу, Аслъэныкъуэ Сэфэтин. Ар икӏи ди адэт, икӏи ди анэт, икӏи жиӏэри тщӏэт, икӏи дедэӏут. Сыцӏыкӏуу пхъы схуэмыпщӏу сежьа сэ. Сызыхагъэхьэн ямыдэу пхъыри будыну жаӏэу. Иужькӏэ Любэ пхъы хьэсэ куэди ипщӏащ, лэжьыгъэ пут бжыгъи и сабий иӏэхэмкӏэ кърихьэлӏэжащ, ауэ а гъэхэм къагъэкӏыу щыта пӏэтӏрэжанхэм хуэдэ и гъащӏэм и кӏыхьагъым хуэзэжакъым. Ар ӏэфӏт, сабиигъуэм и зы ӏыхьэти. Абы зы лэжьыгъэ дэлъащ а къуэкӏийм иджыри жаӏэж зы цӏыхухэм. Щӏагъуэм яцӏыхужкъым иджы ахэр илъэс тӏощӏиплӏ текӏа-тӏэ, нэхъыбэр лӏа. Абы зы помидор длэжьт, абы зы нащэ, абы мис мы Аслъэн сымэ нэхъ яцӏыхужыну. Жэщкӏэ дыхигъэсми дыхэст, ди пщыӏэбжэм нэхущ нащхъуэ ӏулъу. Бат тхьэмыщкӏэ Лӏымахур ар ди пщафӏэу, пщэдджыжь щӏыӏэтам помидорыр щӏэтчу, шэджагъуэм псым фыкӏуи фыхэс жиӏэу, зыдгъэпскӏыу, зыдгъэпсэхуу, аргуэру дыгъэр иригъэзыха нэужькӏэ лэжьыгъэм дыхыхьэжу помидорыр къетхьэлӏэжу. Абы зы помидор сэри къэзгъэкӏыу щыта икӏи ящэ ӏэджэми къагъэкӏ, ахуэдэ помидор щыӏэжкъым. Ахуэдэу а лэжьыгъэ, ауэ къызэрымыкӏуэу лэжьыгъэ къыдэтхыу щыта а къуэкӏийм. Фӏы дыдэу зэрылъагъухэт псори. Пщӏэ зэхуащӏт, лъагъуныгъэ фӏыуэ зэрылъагъут, уимыӏэми зэщыбгъуэтт, зым имыӏэр зым щигъуэту, зым имыӏэр игысту и гъунэгъум ишхын имыӏамэ, езым иӏэм и такъырым щыщ хуихьу, апхуэдэу цӏыхухэр зэрылъагъуу щыта фӏыуэ. Ерыскъыри фэилъхьэгъуэхэри ӏэслъэст, ауэ а зэман пычыгъуэм хэпсэухьа псори я ныбжь емылъытауэ зы беягъ гуэрым зэришалӏэт. Лъагъуныгъэр ягухэм ихуэтэкъыми, абыкӏэ зэдэгуашэхэт, я къарурэ я гуащӏэрэкӏэ къамылъэщыфын щыӏэу я нэгуи къыщӏэхьэтэкъым. Мэкъум дыкӏуа, и щхьэм дытесу, абыи дыхэсу, мэкъу ӏэтэхэр тщӏыуэ, кӏэпӏинэхэр тщӏыуэ абыхэм дытету. Ари фӏы дыдэт. Сэнтхым зэрыщыту цӏыхур тезу тету шэмэджрэ гуахъуэрэ яӏыгъыу гысту нэщӏыбзэ хъуа сэнтхыр. Шэмэдж яцӏыхужкъым иджы къэхъу цӏыкӏухэм икӏи еуэфынукъым. Ахуэдэу ялэжьу щыта сэнтхыр зи инагъыр шэмэдж ӏэкӏэ паупщӏу. Мис мы карт, мы картым ит лӏыжь къомыр-щэ гъуэншэдж щӏагъщӏэлъ хужьрэ джанэ щӏагъщӏэлъ хужьрэ упщӏэ пыӏэрэ ящхьэрыгъыу а лӏыжь къомыр къеухыу Бэлыф ӏуапщхьэ жыӏэу диӏэщ дэ. Абдежым, мис абдера мы мыстым кӏуэн къыщӏратар, мэли къратщ аби. Ахуэдэу мэкъур ялэжьу щыта, парэ хэмыхьу шэмэдж защӏэкӏэ ялэжьу щыта мэкъур. Совхоз лэжьыгъэм Любэ иритащ и гъащӏэм щыщу илъэс пщӏищым нэс. Иужькӏэ гуащӏэдэкӏым щыпидзэжащ хэгъуэгухэм къыщунэхуа заводхэм деж. Ауэ гъэщӏэгъуэнкъэ, сыт хуэдэ ӏэнатӏэм пэрымытами ар гъащӏэ гъуэгухэм аргуэру фӏыщэу илъагъу губгъуэм ирашэжт. Илъэс пщыкӏутхукӏэ жэщ сменэ дыкӏуэу дылэжьа заводым. Ари фӏы дыдэт. Блэмыкӏыу зарплатэр къыдату, зы махуэ дэкӏмэ, уу, блэкӏа жытӏэу. Зарплатэри къыдату тыншу цех цехитху-блы хъууэ ахуэдэу дылэжьа абдей, илъэс пщыкӏутхукӏэ сылэжьа. Абы сыӏуту апщыгъуэ унагъуэ сихьагъэхэт. Абы сыӏуту си пщыкъуэ, мис ари лӏа тхьэмыщкӏэт, Лӏымаху Мухьэрбий. Абы къызэлъэӏущ аби, пщафӏэу унакӏуэкъэ жери, мис мо и щхьэм тесу фермэр, абы дэкӏмэ и щхьэ тесу, абы сыкъыӏуишыжщ аби, фермэм пщафӏэу сыкӏуа. А фермэм сыдытесурэ си пенсие кӏуэгъуэр къэсщ аби, иужьым дояркэ зысщӏыжа. Дояркэу илъэситӏкӏэ къэсшауэ пенсием сыкӏуа. Абы иужькӏэ аргуэру бригадэм пщафӏэ жаӏэщ аби, абыи сыщыпщэфӏа, а фермэм а дояркэ сыдэмыкӏкӏэ мис а комплексыр. Ар пхужыӏэнукъым, городок фӏэкӏа пцӏыхутэкъым. Комплекс мыститху тетт, фермитху тетт. Зэщӏэгъэнауэ-щэ, городок фӏэкӏа умыцӏыхуу зэщӏэгъэнауэ столовэшхуэр яӏэу. Атӏэнэ мыст врачхэр лажьэу щӏэсу, бассейнэ яӏэу, дояркэхэм загъэпскӏыну, мыстхэм загъэпскӏыну бэлыхь лажьэу ахуэдэт. Абдейми сыщыпщэфӏа. Хэлъу шыпсрэ, кӏэртӏоф шыпсрэ, щӏакхъуэр ӏэкӏэ ӏэкӏэ дгъэжьэжт. И мо гъэш къашым щыщ къахьти, ар шху тщӏыти, шху трашхыхьыжт. Къанщауэ тхьэмыщкӏэ ныщӏыхьэми, фӏэфӏыпсу а кӏэртӏоф шыпсыр ишхт. Ахуэдэу дыпщэфӏа. Езым хуэдэ къабзэу лэжьакӏуэт Любэ щхьэгъусэ хуэхъуа Мухьэмэди. Абы хузэфӏэкӏащ и гуащӏэкӏэ и цӏэр хэгъуэгум и тхыдэм хитхэн. Лӏымаху зэкъуэшхэм псэуэгъу яхуэхъуахэри зэшыпхъу дыдэхэм хуэдэу къызэдекӏуэкӏащ, аращ ноби напэ къабзэкӏэ щӏызэӏуплъэфхэр. Ахэм я зэгурыӏуэныгъэрат я унагъуэхэм я ехъулӏэныгъэри къыздежьэр. Япэ дыдэм Ротан 600 жоуэ Зеленчук дей ящӏам бетон изыкӏар сэра жиӏэт. Зэкъуэшитӏри фӏы дыдэу знамениту лажьэу ӏутахэ абы. Яухыху лэжьахэр, абы дэкӏмэ къехыжу, шестым дэкӏыу, пщыхьэщхьэкӏэ къэкӏуэжу зэкъуэшитӏыр зы машинэм ису, мис мыдей дызэкӏэрысу тӏури дыкъэтӏысри дыщыса, мыдей си нысэгъу щысщ. Зэкъуэшитӏыр зы машинэм ису, зы махуэм зыр суткэм лажьэу, адрейр дэсу, итӏанэ адрей суткэм ар лажьэу, дэри абы я дей унэр дымыщӏауэ абы я дей дыщӏэсу, зэнысэгъуитӏыр зилӏ къэтым дежьу, хъыбарыжьыр жытӏэу дыщысу, абы ейр къэкӏуэжыхукӏэ зым ейр дэсти, а дэсым дыпылътэкъым, а къэкӏуэжыну къэкӏуэжыху зэнысэгъуитӏыр дызэкӏэрысти, тӏанэт дыщызэбгрыкӏыжыр. Ахуэдэу зы унэм дыщӏэсу щыта, мо дакъыхэмыкӏауэ дыщыдэсым, Мыстымкӏэ ударнэмкӏэ щыӏэт а си пщыкъуэ нэхъыжьри, къыщыкӏуэжым щыгъуэ къытхыхьэжри, сэ нэхъ пэшышхуэ сыщӏэсти, сыкъыщӏэкӏ си пщыкъуэ нэхъыжьыр жысӏэри, пэшышхуэм щӏэзгъэтӏысхьэри, сэ спальнэ цӏыкӏу хуэдэу иӏэти, абы сыщӏэтӏысхьэри, адей дызэхэса, дызэкӏэрыса, ну, родной зэшыпхъум хуэдэу. Абы дыкъыщӏэкӏщ аби, мыхэр унэ ящӏри къыдэкӏри, Абы иужькӏэ дэри дыкъыдэкӏри, мы унэ зыщӏам я дей дыщӏэтӏысхьэри абы дыщӏэсурэ, мис ахуэдэу ди щхьэгъуситӏыр лажьэурэ дызэкӏэрысу, дэри мы унэр тщӏыщ аби дыкъыхэкӏи мыбдейкӏэ дыкъэтӏысыжа. Гуауэри зэдэтлъэгъуакӏэ, хъери зэдэтлъэгъуакӏэ, щӏалэгъуэри зэдэтхьакӏэ. Ди акъылыр зэтехуат, кӏэщӏу жыпӏэмэ. Значит, сэри тӏэкӏу къысхуигъэкӏуэтагъэн, сэри езым хуэзгъэкӏуэтагъэн. Аракъэ акъылыр зэтебгъэхуэн? Ара зэрыхъур? Нэхъкӏэ Зы анэм къилъхуам зыгуэрэ зэжраӏэ, мы дунейм зэжетӏа мы дунеишхуэм теткъым дызэкӏэрысыхункӏэ. Гуащӏэдэкӏ лэжьыгъэм и лъэужь зытелъ и ӏитӏыр куэд щӏащ пшынэ ӏэпэхэм зэрылъэмыӏэсыжрэ. Ауэ Лӏымаху Любэ пшынауэ ӏэзэу и гъащӏэр къихьащ. Гупу зэхигъэсамрэ зи губампӏэр пшыналъэ дахэкӏэ диха нэхъыжьхэм я бжыгъэмри нобэ къыпхуэбжыжынкъым. Ауэ абы пыщӏа гукъэкӏыж дахэхэр щӏылъэм къытенащ. Иджы пшынэ доуэ. Лӏыжьхэр къофэ, туристу хъуам дыкъаувыхьри, хъуреишхуэу гупышхуэ хъуаи, карт трах. Лӏыжьхэр къофэ, ди нэхъыжь аргуэру мыст и калош цӏыкӏуитӏыр тригъэпщ, абы мест пцӏанэу къафэт. Ахуэдэу яхуэмыӏуэтэщӏу иджы мы буфетчицэм жиӏар ара, карт щыжаӏэм щыгъуэ сэ ныфхуезгъэхьыжыну жиӏа картыр. Абы тригъэхщ аби, мы картэр абы къригъэхьыжа. Апхуэдэу я хъерхэр ядэпӏэтт, бгъэгуфӏэхэт нэхъыжьхэр. Лъэпкъми дахэт. Ар итӏанэ унагъуи сыкъимыхьэкӏэ щӏэ ди хьэблэм мис мы Аслъэн жыхуиӏа лӏыжьыр Хутэхэ яйуэ. Нтӏэ, апщыгъуэм зауэ кӏуахуэ хуэдэ лӏыжь закъуэтӏакъуэт дэсхэр. А лӏыжьым пщӏэ иӏэу ди хьэблэм дэст. И ныбжьэгъухэр къызэхуэст, мис апхуэдэу лӏыжь къыдэна зытӏущ къызэхуишэсти, абы пшынэ сахуеуэт, мэл яхуиукӏт. Шхэну и фызым и щхьэгъусэм лы хуигъэжьами къигъакӏуэти сригъашэти сыздигъашхэт. Фо иӏэт, фо щӏихут. Ахуэдэу псэдэкъым къыщыкӏуэжкӏэ къыувыӏэти, и сумкэм сыхигъадэти, къихьым щыщ къызитт. Ахуэдэу фӏы дыдэу дызэрылъагъуу абдей дыдэсурэ унагъуэ сихьэхункӏэ, мис ахуэдэу и гупхэр къакӏуэмэ, сахэту, тлъагъуу ахуэдэу дызэхэту щыта. Сыт хуэдэ пшыналъэт ахэм нэхъ яфӏэфӏыр? О, пшыналъэ, уэрэд кӏыхь. Зы уэрэд фӏэфӏти зэфӏытрахт лӏитӏым. Арати, мыст Хьэмид жоуэ ари Хутэхэ яйуэ ар абы литрэ къищэхущ аби уэрэдыр Исуфт и цӏэри, а Исуфым уэрэдыр къытратхэщ аби, си уэрэдым къеуэщ жиӏэкӏэ, значит, сцӏыхути абы сыкъыхуеуэт. Апхуэдэу зэхэтахэ, хуабжьу зэрылъагъу щыӏахэ. Игысту джэд яукӏмэ, гъунэгъур хану яшхтэкъым. Мэл яукӏмэ, ар гъунэгъухэр кърамыхьэкӏыу яшхтэкъым. Апхуэдэу шхыныр ӏэслъэса щхьэкӏэ фӏыуэ зэрылъэгъуа цӏыхухэр. Уи ӏэпэр зыхуэпщӏ псори уи ӏэнэм къыщытехутэ зэманым хэпсэухьми, Любэ хуозэш гъэ блэкӏахэм. И нэгум къыщӏэувэ зэпыт Инжыдж псыхъуэ нэпкъхэмрэ абы и псыежэххэмрэ. Дамэрыхьу абы къраха пхъэ пхырхэмрэ псы пэгун бжыгъэншэхэмрэщ ахэм я гупсысэкӏэри, я гъэсэныгъэри жырым хуэдэу зыгъэжар. А лампӏ цӏыкӏур пыгъэнауэ зэкӏэлъыкӏуэхэт, зэрыгъэкӏуэтэжхэт, зэрылъагъухэт, ялӏхэр зауэм хэкӏуэдауэ фызабэхэу къэнахэр. Пхъэ мис мо псыр зэпрыщтыкӏмэ, щӏалэ такъыр цӏыкӏу зиӏэхэм къахьу, зимыӏэхэм фызхэми къахьу, дэри къыщытхьаи яхэтщ. Мис мо узэрыдэкӏыу, ауэ чы сыт хуэдэу тӏэкӏу къытфыщӏу къыщытхьаи яхэтщ. Щӏымахуэхэр щӏыӏэ дыдэт, иджы хуэдэтэкъым. Уэсхэр кууэ къест. Псыхьэ кӏуэнур ежьэт, лъагъуэ зэкӏуэцӏрашмэ дыкӏуэн жаӏэу. Псыхьэ кӏуэнур лӏыжь дэс нэхъ къару зиӏэхэр гъуанэр пхраудти, ар пхрауда нэужькӏэ итӏанэ дыкӏуэн жаӏэу абы ежьэт. Ахуэдэу псыри къэтхьу щыта. Итӏанэ нэхъ такъырӏуэ дыхъуауэ ахуэдизкӏэ дакъыщӏэтаджэри дэри мыстыр тхэлъти. Модэ зылӏ къехыжу плъагъумэ, псы пэгунитӏыр птелъынкӏэ хуитщ, ущытын хуейт уежьу. Нэхъыжь фыз дахэр дыщӏалэу псы къэтхьмэ, ди анэм и ныбжьэгъу кърикӏуэмэ, псыр абы етти дгъэзэжти псы къэтхьу щыта. Сэ сщымыгъупщэжу си гум илъыр ара. Етӏуанэ классым сыхэсу си вакъитӏыр Керзэт-тӏэ дызэрыкӏуэр. Тӏэкӏу фӏейуэ школым сыкӏуа. Щӏымахуэт, щӏыӏэ ӏейуэ. Учителым сызэрыщӏыхьу къеплъщ аби, кӏуэи псым кӏуэи уи вакъитӏыр тхьэщӏи къэкӏуэж жери сыкъыщӏигъэкӏа. Апщыгъуэм псы ежэхыр зы къэмынэ щтауэ, моуэ хъурейуэ Пхрыудауэ мылым иӏэу сыувщ аби, Керзэ зы вакъэ лъэныкъуэм и ныкъуэр стхьэщӏа къуэдейт, си ӏэм щӏыӏэ щыдыхьам щыгъуэ. Сыгъыу сыщыту, Любэ и цӏэу сцӏыхутэкъым сэ апщыгъуэм, анэцӏэу дызэреджэр Кукуэт. Псыхьэ къакӏуэу слъэгъуа сыгуфӏэт, си нэпсыр къежэхт икӏи сыгуфӏэт. Къэсщ аби, тӏэу Аслъэн хъуар, жери. Учителым сыкъихуа си вакъэр фӏейти. Мыдэ къакӏуэ, жери си мыл пхрыудам и гъунэгъуу сишэщ аби, къабзабзэу схуитхьэщӏыжри, школым жэрыгъэкӏэ сыдэжыжауэ щыта. Нобэр къыздэсми ящымыгъупщэжуи зыцӏыхужхэм жаӏэж зэрахэтахэр нэхъыжьми нэхъыщӏэхэми апхуэдэу Дэри цӏыкӏухэри дигъэгушхуэу, а пшынэ щеуэкӏэ, лӏыжьхэм щахуеуэкӏэ дыхукъуэплъу, дэри Дыщӏыхьэфмэ, дыщӏыхьу, бжэкъуагъым дыкъуэсу дедэӏухэу щытахэщ. Ара сэ. Илъэс тӏощӏищым фӏыуэ щӏигъуащи, а си вакъэр зэрызыхуитхьэщӏри, нобэр къыздэсым ӏэджэри изоӏуэтылӏэж. Уи бын цӏыкӏухэр узыншэмэ, уи бынхэр къыпщӏэхъуамэ, уэ улэжьэфмэ, мис мыдей дыкъэтӏысри парэ димыӏэу унэр тщӏа, дызэдэӏэпыкъуа, щхьэгъусэр екъуу, фызыр щысу, е ахуэдэ дыхэтакъым. Пхъэх жиӏамэ, джыдэ жиӏамэ, дызэщӏэгъэкъуауэ унэр лэжьакӏуэ дыкъикӏэжа нэужь, а унэм деувалӏэти тщӏэт. Узэтехуэмэ, уи акъылыр зэтехуэмэ, пщӏэ зэхуэпщӏмэ, псори хьэлэмэт хъун. Анэ ӏэ щабэхэм тридза лэдэх къэс иӏэжщ езым и хъыбар телъыджэ, ар и пщащэ Аминат фӏыуэ ещӏэр. Аращ гъэпщкӏуауэ ахэм щӏытелъэщӏыхьыр, лъэпкъ хабзэкъым уи гурыщӏэхэр наӏуэу бгъэлъэгъуэныр, ар гъащӏэ къозытам епхауэ щытми. Ауэ а ӏитӏым къапыкӏ гуащӏэмкӏэ зи гъащӏэ гъуэгур дахэу пхызыша анэм, анэшхуэм, нэхъыжьыфӏым пщӏэ лей хуэфащэщ. Аращ ноби абы и пщӏантӏэм цӏыхухэр зэпымычу къезышалӏэр.